Сывӕллӕтты райрӕзтӕн хӕрзвадат уавӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты рацарӕзт. Афтӕ Дигорайы дыууӕ бындурон цалцӕггонд скъолайы сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты сабитӕн сентябры. Цавӕр къӕпхӕныл сты ныртӕккӕ куыстытӕ, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ахӕм ӕмбыд пъол уыд ӕппӕт скъолайы дӕр, уыимӕ ма фаст къултӕ ӕмӕ цар, зӕронд асинтӕ ӕмӕ чи нал бӕззы, ахӕм дзауматӕ. Агъуыстытӕ сыгъдӕгӕй дарын дӕр ӕнцон нӕ уыд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтимӕ архайдтой ахуырадон цыд фӕцудын ма бауадзыныл. Ремонт си некӕд, ну, текущий ремонттӕй кодтонцӕ. Ма мӕнӕ йӕ отопление ка, йӕ батарейтӕ, котелтӕ, ӕндӕртӕ уод, дуӕрттӕ, проемтӕ, етӕ гасӕй дӕр хъӕбӕр низзӕронд ӕнцӕ. Ма ӕнӕкӕнӕн син уже нӕбал адтӕй. Ма еле вот еу рауӕн басӕттидӕ, иннӕ рауӕн басӕттидӕ, ма син кӕнун цӕудӕй обязательно. Ахуырадон уагдон сарӕзтой 1969 азы, уӕдӕй нырмӕ бындурон цалцӕг никуы рцыд. Рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цалцӕгмӕ бавнӕлдтой майы. Ныр дзы фӕзындзӕн ног хъармгӕнӕн системӕ, хъӕдын пъолты бӕсты та керамогранит. Ныртӕккӕ къултӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдынмӕ. Ӕрбаластой бӕстыхайы сӕривынӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Ног хӕрӕндоны фӕзындзысты нырыккон ифтонггӕрзтӕ, кълӕстӕй сӕ фылдӕрӕн та цӕттӕ кӕнынц ног нырыккон ахуырадон дзауматӕ. Ӕппӕт куыстытӕн дӕр рахай кодтой 58 милуан сомы. Бындурон цалцӕджы ӕмгъуыд 2 азы, фӕлӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азы ноябры мӕймӕ уагдон уыдзӕн цӕттӕ. Фыццӕгӕм скъолайы ахуыр кӕны 442 скъоладзауы. Уыдон рӕстӕгмӕ раивдзысты дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолатӕм. Начальный кълӕсты кӕнцӕйтӕнцӕ аст къласи уодзӕнцӕ фиццаг смени, пятый, одиннадцатый кълӕсты ба ахур кӕндзӕнцӕ дуккаг смени. Учебный программитӕ сӕнхӕст кӕндзиан, рацӕудзиан своевременно, куд гъӕуй, уотӕ бакусиан. Ай та у Дигорайы дыккӕгӕм скъола, йӕ фӕзуат 5000 квадратон метрӕй фылдӕр. Сӕйрагдӕр куыстытӕ ам ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц пъолыл плиткӕ ӕмӕ ивынц бӕстыхайы сӕр, сног кӕндзысты ӕддаг сӕрст дӕр. Цӕмӕй уагдон ӕмгъуыдӕй раздӕр сног кӕной, уый тыххӕй кусджытӕ фыдӕбон кӕнынц ӕнӕулӕфӕн бонтӕй. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, уӕддӕр фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола уыдзӕн цӕттӕ. Нӕ куститӕ цӕунцӕ хуарз. Адтӕй нин къулумпитӕ, раздӕр аци скъола ка скодта фӕндзай анзи разӕй, етӕ фӕрӕдудтӕнцӕ берӕ рауӕнти, ма еци рӕдудтӕ дӕр сабургай раст кӕнӕн. Гъенур косгутӕ ка цуппар сахаттебӕл дӕр сӕумӕ ӕрбацӕуй, шестбӕл дӕр ӕнафонӕмӕ, ӕхсӕвӕй дӕр косунцӕ. Цӕмӕй сувӕллӕнттӕ ку рбацӕуонцӕ, уӕд се скъола райдзаст куд ӕрбаййафонцӕ, цӕмӕй син ӕхсидзгон уа. Скъолаты бындурон цалцӕг цӕуы цалдӕр программӕмӕ гӕсгӕ. 2 азмӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй сног кӕндзысты 63 скъолайы. Уымӕн рахай кодтой 3 милуан ӕмӕ 500 сомы. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстон уӕлӕмхасӕн хуызы федералон бюджетӕй райста 771 милуан сомы. Уыдонӕй 400 рахай кӕндзысты скъолаты цалцӕгӕн. Калты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.